buenas tardes o noches, dependiendo en qué parte de la ciudad nos veas. Soy su amigo Armando Ando Bloqueando. Hoy les traigo un nuevo video. ¿Sabías que un helicóptero es una aeronave considerada un aerodino de alas móviles que es sustentada y propulsada por uno o más rotores horizontales, cada uno formado por dos o más aspas? Los helicópteros están clasificados como aeronaves de alas giratorias para distinguirlos de las aeronaves de ala fija, porque los helicópteros crean sustentación con las palas que rotan alrededor de un eje vertical. Generate by AI.